Iti pakasaritaan ti Pilipinas, malaglagip ITA KEN ti nabara a salisal iti politika, iti Pannakabilang ti resulta ti butos, iti 1992 presidential election. Iti nagbaetan the former President Fidel Ramos ken ni sigud a Senador Miriam Defensor Santiago. Anyang atati napasamak iti umuna a lawas ti Hunyo, iti dayta atawen. Ada parang ni Anjel Kim Pengosro. Pinagmamalaki nila na marami raw silang pera at ang dunong nila sa pandaraya. Kasi ang tingin nila sa bawat mamayang Pilipino ay mukhang pera, kamukha nila. Pasot data iti kampanya ni Miriam Defensor Santiago iti 1992 general elections. Sakbay ti kampanya ken butos, nabanglo tinagan na iti publiko, nalatak, kan mapagpiaran gapo iti laban na kontra iti korupsyon. Nupay kasta, kalpasan ti butos iti May 11, 1992, nagbaliw ti resulta ti butos kabayatan nga ininot ang mabilbilang daytoy. June 5, 1992, nabara ti Pannakabilang ti butos iti nagbaetanda ken ni Presidente Fidel Ramos. Ti 1992 general election, ti kaunaan asalisal iti politika iti sidong ti 1987 Constitution. Naibilang nito'y kas kabuntugan a panakabilang ti election ballots ang nagtaod iti nagduduma a lugar iti Pilipinas. Ti Kongreso ti timakder a National Board of Canvassers maitunos iti Constitution. Iti panakabilang ti butos, leading ni sigud a President Fidel Ramos ngam iti bilangan ti pribadong institusyon a National Citizens Movement for Free Election wano NAMFREL, leading ni sigud a Senador Miriam Defensor Santiago. Leading pa iti sigud a senador iti umuna a 5 nga aldaw apan nagsangpet dagiti balota. Ngem dagos nga imuna iti bilangan ni Fidel Ramos kadagiti si marunong nga aldaw. Adu ti mangatap anang saknap iti panangkusit gapu kadagiti na ilista apan nagsasaruno ti blackout iti naduma-duma apasut ti pagilian. Dita ari musing ti balikas ang Miriam won in the voting but lost in the counting. Imunan anamuan ni Miriam Defensor Santiago iti kampanya ti panggap ti administration candidates ang maatap ang panagpusit iti butos. I warn the politicians in the strongest terms. Do not threaten me with your projected bribery, cheating, or even black propaganda. I shall run for president or I shall die in the attempt. Prevail or I shall perish. And if the Trapos cheat me in the elections, I will never concede. Dagos nga indeklara ti senadora ti maata pa panagkusit iti butos, babaen iti systemic electoral fraud at teknik ti kalaban na iti politika, iti umuna alawas ti Hunyo. Gaputa umadadin ti panaglepas ti termino ni Presidente Corazon Aquino iti June 30, nasken nga dam ay proklama a presidente. June 17, naideklaraan ang ngabak ni Presidente Fidel Ramos babaen iti butos a 5,342,521. Bayatan ni Miriam Defensor Santiago ket nakaala iti butos a 4,400,068,173. June 30, naangay ti inaugural speech ni Presidente Ramos. Ako si Fidel Valdez Ramos. Ay mataimtim na nanunumpa na tutuparin ko Ay mataimtim na nanunumpa, natutuparin ko ang buong katapatan at sigasig ng buong katapatan at sigasig ng aking mga tungkulin ang aking mga tungkulin bilang Pangulo ng Pilipinas. bilang Pangulo ng Pilipinas. Lakas NUCD ti partido ni Presidente Ramos apambato ti administrasyon. Bayat a People's Reform Party a binukol ni Senador Miriam ti representar na. Nang ipila adagos iti election protest ni Miriam Defensor Santiago iti Supreme Court, amang kukwestiyon iti resulta ti butos. Ngam talo atawan ti napalabas, saan pa'y ana desisyonan ti korte. Agingga adimanon ti 1995 midterm election, nagtaray ka senador ni Miriam. Nangabak taytoy. Intuloy na lata ti protestana iti baet a senador ti Pilipinas. Nupay kasta, February 13, 1996, nagdesisyon ti Korte Suprema amot in academic ti election protest na gaputa na nga bakod iti pagkasenador ken nagserserbi ka senador ti Pagilian.
kahit na asawan, saan nan akalikaguman nga agtugaw kas presidente, maitunos iti panggap ti impila na apetisyon. Naingot ti panagkalaban da Miriam ken Ramos iti politika. Gaputa iti daduma nga okasyon, saan analitlikan ti panagsabat ti dalanda. Saan nabigbigan ti senadora anangabak iti eleksyon ni Ramos gaputa, patsyon na anagramaram ti panagkusit iti butos iti 1992 eleksyon. The president that we never had. Kuna dagiti daduma kan ni Senador Miriam Defensor Santiago. Kanayon alaglagipon, pasama kidi, adal ita, pagsarmingan, iti masakbayan. Anjel Kim Pengosro.